Guys, tu adalah video sebedau diedit. Lampu off. Pintu buka. Tanya tu adalah video selepas diedit. And kati enti ku ngaga video tu baka tu. Off. Pintu buka. Bang. Okay. Bel. Ari nya kita meda betapa pentingnya music background, sound effect, color grading and so on. And semua nya adalah main peranan untuk sesuatu video. Tapi guys hari tu aku enda akan membahas, aku enda akan ngajar kita kena ke edit video, aku enda akan maybe I will teach you guys but in another video. Ba video ti bukai aku akan ngajar kita. But today's video seperti yang aku janjikan kita ba video yang terbaru aku ianya enda pulai gawai iban short film that I make horror short film. Kepada kita yang bedau meda nya, aku suggest kita meda dulu baru kita meda video tu sebab video tu adalah vlogging ataupun behind the scene keni cara video nya digaga. But enti kita rasa buyan bisi yang chat aku meda aku takut leka meda nya video nya manah tapi nya seram sida meda. So you can watch this video kita ulih meda bekeni sebenarnya semua nya dirakam semua nya digaga. Sekali agi ku ingat ka kita ke gaga ku dalam video yang pertama nya sebenarnya memang mayuh silap and I did notice some kita Bisi yang negu aku, bisi yang DM aku madah some shot nya bisi salah. That's why in this video I will terangkan what happen actually behind the scene of the video. Bisi setengah video aku nya macam iya gegar nak maya iya try to jalai ke nya and then kita bisi meda macam iya begegar. Actually aku pertama aku lupa on aku empu camera stabilization. Dini kamera aku tu bisi dua tahap stabilize iya nya active and steady. Which is yang aku kena ditu adalah steady yang paling stable. Tu nya aku nak perlu pun ngena tu untuk ngaga video tu sebenarnya but I don't know I just want to use it. But dua-dua tu aku enda on maya aku shoot maya nya. So enti kita ulih nemu ga aku ngena slider di ke DIY empu gaga ke diri empu and then it's really really uh, orang madah memang nak manah lah. So as you guys can see this is the behind the scene aku shoot uh, Deva enggau Lazarus. So nya lah shoot nya nentu shot nya nentu manah sebab iya begegar siti gi pasal sound ka ulih ninga maya nya. Aku lupa bahwa aku ngena mic shotgun so if anything moving on on the tempat iya akan detect bunyi nya and one more thing yang kami lupa off meh nya iya nya aircon aku so iya detect bunyi aircon. Macam ha? So that's why nanti kita ninga suara ba first audio nya iya bisi macam kita ninga macam bunyi metal lah macam enda entu crispy bunyi nya sebab maya nya aku ngena noise cancellation ba Filmora empu apps so iya macam keluarkan noise nya so that's why suara wayang dinga kita macam Macam ha? Oh udah, kemari ku udah uh, maya semua ba anak tuan rumah. Untuk orang yang memang ka meda content aja, yang nak meda kualiti, it is nothing. But when someone yang ulih meda nama kesilapan video nya, they know macam sida editor-editor. Contoh macam sida senior team ti sida meda tu, of course they know uh, meda video nya, of course they know what kurang dalam video nya. And then also for some shot, dini macam ku madah lagu ga yang bisi nadai audio ba minit ke berapa, 6.40 sampai ke 7.40 nya nadai lagu. Actually lagu nya aku udah search and then it is a non copyright song but iya kena copyright claim. The time aku udah siap export, udah siap masuk ngagai YouTube nganti ka post aja. So siti agi video nya aku enda kala-kala aku sebedau tu delete file video sebedau aku release video. Aku akan standby simpan dulu ba file editing ku so anything wrong aku akan export balik aku akan edit baru. But aku enda nemu that's why video nya berantu. Kena kala aku ngaga kenya. Mayuh-mayuh video aku and also this video yang aku ngaga tu adalah short film tu adalah video yang paling lama aku edit, video paling lama paling mayuh aku shoot. Ya sampai ngambi ngagai lima hari shoot video tu. And also ia adalah video yang aku rasa yang paling yalah but semuanya rasa macam worth it to me because atas komen-komen kita yang ku terima that's all make me more macam wah Sida oh bisi orang suka oh sida ai suka dengan hasilnya. I leave you guys with some of our vlogging so sorry enti ku kelalu jaku panjai ba depan tu I just want to clarify ataupun ka. explain ngan kita on apa sebenarnya di sebalik video-video video nya sebetul tu. Kan aku dah janji ngan kita ba comment section dia aku madah aku akan madah nama ti terjadi setiap ba shoot video tu tadi. Diatu kita just layan mini ataupun recap vlog oleh aku and seperti yang kita madah dalam video tu mega aku akan provide kita bloopers behind the scene and semua. So stay tune peda sampai habis video tu anang skip. Yo what's up guys, so sehari tu adalah hari ketiga shoot on the day shoot. Tadi nadai mayuh ngambi scene sebab ya kami shoot. So agi lalai tu. Tu adalah scene ke yang yang kedua, yang kedua dalam Nah, tu cameraman and this Lazarus. Hantu hantu. Hantu kita. Hantu kita main. Action. Ah, okey pak, okey pak. Jadi pak, jadi jadi. Eh, Pres, kau akan beli kipas tidak gila? Macam dah cukup je kipas tu. Lagi nanti bisa ku call dek. Okey? Am. Okay. One, two, three, go. Yo, what's up guys? So, kami terpaksa ngambil scene sekali dah untuk scene yang baru itu. Belum tidur dari semalam. Ya, belum sampai tidur dari semalam. Nanti kita mendak kami agak upgrade mimit tambah lighting. And also nanti kita mendak scene ke besi hantunya. Ha, nyalah api ya. Nanti kita curious nama api kena kami nya. Api biasa aja, api neon je. Tada. Okay, so kami terpaksa retake sebab sangat-sangat bising untuk karaga. Kami mesti tua. Lacinya. Durian Belanda. Okay. So, ya, yeah, kami akan ambil shoot baru untuk hari ketiga, okay. Untuk first ku shoot video sampai hari keempat. Hari ke hari tiga, hari keempat. Semalam terpaksa muai beberapa scene disebabkan beberapa scene-nya bisik bunyi mercun. So, yang macam nak sesuai lah. So, that's why kami terpaksa retake baru hari tu untuk scene yang seterusnya. Yo, what's up guys? So, kita baru aja dah habis kita empu shooting for namanya nama-nama short horror film Ndak Pulai Gawai, okay, by Lazarus, Deva, Emilia sebagai hantu, Freddy lah, and also me. So, ya nya meh cara shooting and so on day by day. If you guys like it, do like and comment down below. See you guys in the next video. Bye bye. Oh, mana mana nanti oke. Aziz, ini nggak. Nomor. Ingat gue. Oke, nanti bisa nemu nama mama aja. Oke. Hai, Hey, mayuh barang tu ka pindah ke kagawai? Tu kagawai ke ka pindah? Oh dah, kemarin aku dah maya semua bab anak tu rumah bonanya. Anak tu rumah. Itu saya manya setuju. Tuh. Oke, nyak pokoknya ku. Nah, Oke, aja ya. Manggil aja baru aku. Baru aku. Kita manggil aja baru manggil Action. Tahu lah. Dek yang kau amat pulai saya nak. Aku mana-mana aja aku nak kisah aku. Nanya nama. Hei. Nama manggil. Action. Action. Kurasa. Semangat. Oke. Okay guys, so nya aja lah video untuk kali tu. Aku harap kita terperindang sama videonya tadi. And if you guys have any suggestion, tak bisa nama-nama pendapat kah, pandangan kah, kita do comment down below. Kita madah nama pandangan kita tentang videonya tadi. Eh, one more tip. That day aku bisi post ba aku empu Instagram. Nanti kita akan komen nama-nama ba YouTube dia tu. Make sure maya kita first time meda video orang nya, kita komen pandangan kita terus. Kita komen nama pendapat kita tentang videonya. Don't ever comment first. Ukai nama, ukai aku nak ngasuh. Ukai nama aku faham kita ka try madah ka aku yang kita orang yang pertama ba dia. But komen ja dia padah oh aku suka meda video. Laban nama hal enti di komen first lalu iya akan di turunkan YouTube. Laban bagi YouTube nya adalah uh, pertama iya adalah komen yang spam yang selalu pansut so dua iya adalah unnecessary empu komen yang enda penting empu komen. So mesti kita yang dah komen first tarik macam oh shit. Nama kita boleh edit nya, kita boleh edit tukar baru. Okay, so that's all from me. I hope kita bertemu dalam video yang seterusnya. Stay chill, stay cool, keep hustle. See you guys in the next video. Bye bye.